Фӕрнӕйдзаг изӕртӕ уыл кӕнӕд зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Нӕ афон та ӕрхӕццӕ ӕмӕ уын изӕры рады сфӕлдыстадон къорды номӕй уӕ размӕ хӕссын нӕ абоны дзуринӕгтӕ. Уыдон та нӕм цымыдисаг фӕкастысты. Афтӕ рауад ӕмӕ нӕ темӕтӕ баст сты ирон ӕвзагимӕ, фӕлӕ йӕм алы хуызты бавналдзыстӕм. Зӕгъӕм, нӕ фыццаг уазӕг нын хъуамӕ радзура, ӕрӕджы цы курсытӕ байгом кодтой мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн, уый тыххӕй. Цӕмӕн сты ӕргом аздахыны тыххӕй, ӕргом аздахыны аккаг уый базондзыстут. Дарддӕр та ӕрхъуыды кӕндзыстӕм, ӕвзаджы иу хайӕ ӕхсӕнады кӕй нӕй пайда кӕнӕн, уый дӕр. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ худинаг у. Уӕ фарн бирӕ аныхас кӕндзыстӕм, ӕвзӕр дзыхӕй дзурын тынг уӕлӕнгай ӕвӕрд кӕй у абоны царды, ууыл. Уӕдӕ ма нӕ зӕрды ис комкоммӕ эфиры раст Нью-Йорк дӕр басгарын. Ныртӕккӕ нӕ кусджытӕ архайынц бастдзинад банывыл кӕныныл ӕмӕ нын кӕд бантыса, уӕд дзы уый дӕр уыдзӕни. Емӕ райдыдтам. Кӕд дӕ ирон, уӕд де взаг зон. Ахӕм фыстытӕ-иу дыууӕ азы размӕ тынг сарӕх сты Дзӕуджыхъӕуы уынгты. Адӕмӕй зонгӕ дӕр нӕ кодтой, чи сӕ ныууагъта, уый, фӕлӕ дзы цы фӕдзӕхст уыд, уый бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Адӕймаг, дам, цал ӕвзаджы зоны, уал лӕджы у дӕр ма фӕзӕгъынц. О, фӕлӕ дзы хи взагӕн ӕмбал нӕй уӕддӕр. Чи йыл суӕлӕхох, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ, иу ӕмбисонд зӕрдыл ӕрлӕууы. Куыристам сыгъдис ӕмӕ йыл бӕндӕн худтис. Дӕ мадӕлон ӕвзагыл былысчъилтӕ куы кӕнай, уӕд ирон дӕн зӕгъыны хорзӕхӕй ӕххӕстӕй хайджын нӕ уыдзынӕ. Ууыл ныхъхъуыды кодтой нӕ республикӕйы ахуырады кусджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты ӕмӕ сӕ бафӕндыд ирон ӕвзагыл дзурджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Куыд ӕгъдауӕй, уый та нын сӕхӕдӕг радзурдзысты. Айзӕр нӕ уазӕг у Майрӕмыхъуаты Фатимӕ, зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн амынд институты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Фатимӕ, дӕ изӕр хорз. Кӕй зӕр, уый хорзӕх. Бузныг, кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй мӕ иугӕр цы нысанимӕ ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй дӕр аныхӕстӕ кӕнӕм. Ӕмӕ мӕ фыццаг фарст дӕ хорзӕхӕй, кӕй хъӕппӕрис уыд ахӕм курсытӕ саразын? Юра, ацы курсытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах институт кӕны, фӕлӕ ацы хъӕппӕрис рацыди нӕ хицауадӕй. Ис ахӕм сӕрмагонд паддзахадон программӕ ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты уыцы фарстатӕ хаст кӕм ӕрцыдысты, ахӕм программӕ. Мӕ уыцы программӕйы фӕлгӕты алыхуызон мадзӕлттӕ. Уыцы мадзӕлттӕй иу у ирон ӕвзаг базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕрмагонд курсытӕ саразын. Уыцы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз у ӕмӕ йӕ бабар кодтой мах институтӕн. Бартӕн нӕ бакодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ курсытӕ, цӕмӕй сӕ къӕхтыл слӕууой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт ӕрцӕуой, уый тыххӕй кафедрӕйы бакодтам стыр куыст, бацӕттӕ кодтам сӕрмагонд программӕ. Ӕмӕ уыцы программӕйы бындурыл, мӕнӕ куыд загътай, афтӕмӕй ныридӕгӕн райдыдтам нӕ курсытӕ кӕнын. Зӕгъ-ма, Фатимӕ, бирӕ ис ахӕм курсытӕ чи саразы, йе сӕ интернеты фендзынӕ, кӕнӕ сӕ ӕргом чи рахӕсса адӕмы размӕ, ахӕмтӕ дӕр бирӕ. Мах фӕрцы дӕр дзы бирӕтӕ сӕхи тыххӕй фехъусын кӕнынц, мӕнӕ ӕз ирон ӕвзагыл ахуыр кӕндзынӕн, зӕгъгӕ, ма алыварс чи ӕрбатымбыл уа, уыдоны. Зӕгъ-ма, ӕмӕ сымах курсытӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц уыцы, уыцы аргъӕй? Ну, ер афтӕ куы зӕгъон, зӕгъгӕ, мӕнӕ бынтон ӕндӕрхуызон сты, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фӕрӕдийдзынӕн. Фӕлӕ, Фатимӕ, лӕвар уал сты, уый дӕр хорз у. Лӕвар сты, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. О, ацы курсытӕ паддзахадон программӕйы фӕлгӕты кӕй сты, нӕ, уымӕ гӕсгӕ сты цӕгӕйдӕр лӕвар. Ома, чи ахуыр кӕны, уый ахуыр кӕнӕм лӕвар. Иннӕрдыгӕй куы ркӕсӕм, уӕд сты дистанцион ӕгъдауӕй, ома кӕй фӕнды, уыимӕ нын ис Zoom-ы платформӕйы бастдзинад, ӕмӕ йӕ бон у махимӕ ӕвзаг ахуыр кӕнын. Стӕй ма дзы иу хъуыддаг и, хуымӕтӕг ахуыргӕнджытӕ нӕ амонынц ацы курстӕ, фӕлӕ нӕ кафедрӕйы кусджытӕ. Уый тыххӕй дӕр дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, цымӕ зӕгъын ахуыргӕнджытӕ чи сты? Ахуыргӕнджытӕ фӕндыди нӕ бӕргӕ нӕ ахуыргӕнджытӕй сӕ хуыздӕртӕм фӕсидын, цӕмӕй нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууой, фӕлӕ афтӕ рауади, ӕмӕ иуӕй дӕхи загъдау ацы курсытӕ, ахӕм курсытӕ фӕфылдӕр сты, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ кӕуыл дардтам, уыцы ахуыргӕнджытӕ ӕндӕр курсыты архайынц. Ӕмӕ уый адыл ӕгуыст не сты уыдон дӕр, ӕгуыст не сты, раст зӕгъыс, о. Ӕмӕ уый адыл фӕхъуыды кодтам, ӕмӕ нӕхи бавзарӕм, зӕгъгӕ. Раст дын куы зӕгъон, Юра, уӕд ахӕм уавӕрты мах нӕхӕдӕг дӕр фыццаг хатт кусӕм. Никуы нӕм уыди ахӕм. курсытӕ. Мах фылдӕр кӕнӕм, куыд зонут, афтӕмӕй институты у сӕрмагондӕй ахуыргӕнджытимӕ сӕ зонындзинӕдтӕ уӕлдӕр кӕнынӕн арӕзт у нӕ институт ӕмӕ нӕ не ргом фылдӕр уымӕ здахӕм. Фӕлӕ гъер мӕнӕ афтӕ сӕрмагондӕй ирон ӕвзаг базонон, зӕгъгӕ, цы адӕм ис, уыдонимӕ мах никуы куыстам. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг куыддӕр нӕм диссагдӕр фӕкаст, махӕн ӕй цӕмӕн бар кӕнынц, зӕгъгӕ, нӕ, стӕй ахъуыды кодтам, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ раст у, уымӕн ӕмӕ стыр куыст у ӕмӕ йӕ махӕн уымӕн бар кӕнынц. Ӕмӕ, куыд загътон, афтӕмӕй программӕ дӕр бацӕттӕ кодтам. Уыцы программӕмӕ гӕсгӕ алы программӕйы темӕмӕ гӕсгӕ аразӕм цыбыр ахӕм ахуыртӕ. Цыбыр та уымӕн сты, ӕмӕ йӕ ӕмбарӕм дистанцион ӕгъдауӕй бирӕ кусӕн нӕй. Иуӕй Уӕхимӕ уын ничи цӕудзӕн, нӕ? Раст бамбӕрста? Цӕугӕ нӕм ничи кӕны. Кусӕм Зума. Ага. Фатима, ӕмӕ дзы кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут уыцы курсытӕй, чи хъуамӕ спайда кӕна, иугӕр ахӕм дӕрддзӕгмӕ хуызы цӕудзысты, уӕд? Йӕ уавӕр кӕмӕн амоны ӕмӕ кӕй фӕнды, уыдон иууылдӕр. Ӕрдын зӕгъдзынӕн, ныридӕгӕн нӕм ис фӕндзай адӕймаджы нӕ номхыгъды. Фӕндид нӕ фылдӕр дӕр куы аиккой, уый, фӕлӕ Ӕмӕ кӕцӕйты сты уыцы фӕндзай адӕймаджы? Тынг алы рӕттӕй. Нӕ географи у тынг парахат. Суанг набережные Челны, уырдыгӕй дӕр нӕм ис. Фӕсарӕнтӕй та? Фӕсарӕнтӕй нӕм дзырдтой нӕм Туркӕй. Хъуысаты Сатридин йӕхӕдӕг ӕрбадзырдта ӕмӕ куы базыдта, цы курсытӕ уыдзысты, уый, фӕлӕ куыддӕр нӕ нын рауади уыцы бастдзинад. Уайгӕ та уымӕн нӕ ракодта ӕмӕ цыппарӕй стӕм ӕмӕ цыппар къорды бацӕттӕ кодтам. Гъер-ма уымӕй уӕлдай, кӕд хъӕуа, уӕд ӕвӕццӕгӕн апарахатдӕрӕй кӕндзыстӕм. Фӕлӕ ныридӕгӕн уал куыд райдайӕнӕн уал, ӕвӕццӕгӕн уый дӕр хорз у, фаг уал нӕм фӕкаст. Фатимӕ, фӕсарӕнты тыххӕй дӕ хуымӕтӕджы нӕ фарстон, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ телекомпанийӕн иу ахӕм хорз хӕлар цӕры Францийы. Цӕмӕ зӕгъын хорз хӕлар, куы бахъӕуы, уӕд ӕппынӕдзух нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууы, исты ахӕм ахсджиаг хъуыддӕгтыл йӕ зӕгъинӕгтӕ махӕн дӕр фехъусын кӕны. Ӕмӕ мӕ бафӕндыд базонын, цымӕ зӕгъын, уый та Францийы цӕргӕйӕ ныр иу 20 азмӕ ӕввахс цӕры уым, куыд хъуыды кӕны, цымӕ ахӕм курсытӕ исты пайда сты, стӕй йӕ уӕвгӕ ирон ӕвзаг фӕсарӕнты уӕвгӕйӕ цӕргӕйӕ хъӕуы? Аныхас кодтам йемӕ ӕмӕ мӕ фӕнды дыууӕ дӕр ӕм куы байхъусиккам, стӕй ма нӕм чи кӕсы, уыдон дӕр ма дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Табуафси. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз хъуыды у. Фыццагылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсарӕнты чи цӕра, кӕннод кӕнӕд йӕ бон скъоламӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕмӕн нӕу бассарын, уымӕн. Ирон мах фӕсарӕнты цӕрӕм ӕмӕ бинонты хсӕн ӕнӕмӕнгӕй иронау дзурӕм сывӕллӕттимӕ дӕр. Фӕлӕ бинонтӕй дарддӕр ӕддӕмӕ дӕр куы рахиза лӕг, уӕд кӕй нӕ хъуамӕ дзура ӕмӕ ирон ӕвзаг тагъд рох кӕна, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ирон афтид фӕсарӕнты куы нӕ бакӕндзынӕ, фӕлӕ мӕнӕ нӕхи Ирыстонмӕ куы бакӕсӕм, зын у уый дзурын, фӕлӕ цы у уый дзурын, бирӕтӕ ирон ӕвзаг зонгӕ дӕр нал кӕнынц. Уырыссаг ӕвзаг мах никуы ферох кӕндзыстӕм, нӕдӕр фӕсарӕнты кӕм французаг, кӕм туркаг, кӕм ӕндӕр ӕвзаг фӕсарӕнты чи цӕры, уыдонӕн дӕр афтӕ. Ирӕн мӕнӕн ахӕм пример зӕгъдзынӕн Ирыстоны мӕхӕдӕг уыдтӕн ахӕм проект алайнаг уыдис ирон нӕ ирон хоты ме фсымӕртӕ Туркӕй Ӕмӕ дзы иу лӕг уыдис, дыууиссӕдзазон кӕмӕ ссыдис, ахӕм Тамир хуыйны йӕ ном, кӕд мӕ хъус уӕд стыр сохмӕ рвитын. Ӕмӕ уый иронау тынг дзӕбӕх зыдта. Ӕмӕ уый дзы фылдӕр фӕпайда кодта махимӕ дзургӕйӕ. Уыдис ӕрыгон адӕм дӕр. Кӕм англисагау зыдтам семӕ, фӕлӕ уӕддӕр не ппӕт дӕр англисагау нӕ дзурдзыстӕм. Мӕн тыххӕй йын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы мӕ бафӕрсой, фӕсарӕнты дӕр хъӕуы ирон ӕвзаг зӕгъгӕ, ну, куыннӕ хъӕуы. Емынӕ сымахимӕ кӕй дзурын, сымахмӕ эфиры кӕй вӕййын, уый дӕр ирон ӕвзагыл фӕрсы. Ӕмӕ Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕм магазины вӕййынц, кӕм кӕм ӕддейӕ вӕййынц ӕмӕ иуӕй хатт фӕфӕнды исты сусӕг ныхӕстӕ дӕр акӕнын. Ӕмӕ дӕ иронау сусӕг кӕнын куы фӕнды, уӕд иронау ныхӕстӕ кӕм уыд, ӕмбӕлгӕ дӕр ничи бакӕндзӕн. Дистанционно кӕй хонынц, уый дӕр у тынг хорз хъуыды. Ӕмӕ мӕ уӕд фӕнды, зӕгъӕм, бузныг, чи хъуыды кодта, ацы ацы хъуыды кӕмӕн ӕрцыди йӕ сӕрмӕ ӕмӕ ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Сымахмӕ дӕр хауы уыцы арфӕ, Фатимӕ, уӕ цӕрӕнбон дӕм бирӕ. Ӕз ма ӕз бафтаудзынӕн, Захар кӕд уал азы Францийы цӕры, уӕддӕр йӕ цардӕмбалӕн дӕр ирон чызджы бацагуырдта. Зонын ӕй, кӕсын ӕм ӕмӕ та уый фӕстӕ йӕ зӕгъинӕгтӕ зӕгъдзӕни, фӕлӕ уӕддӕр. Наниты Захар уыди нӕ уазӕг, ногираг лӕппу, фӕлӕ Францийы цӕрӕг. Фатимӕ, ӕрдӕбон ахуыргӕнджыты кой скодтай. Цӕмӕ дӕ фӕрсын, студентты мыййаг уӕ нӕ бафӕндыдаид ӕрбахонын уыцы куыстмӕ? Юра, раст дын куы зӕгъон, уӕд ыл нӕ ахъуыды кодтон ацы хъуыддагыл нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр нӕ уаид. Мӕхӕдӕг университеты дӕр кусын, амонын сын ирон ӕвзаджы методикӕ, ӕмӕ кӕмдӕр арӕх мӕхи уыцы хъуыдыйыл ӕрцахсын, зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цы методикӕйыл сӕ амонын, ахуыр кӕнын нӕ, уымӕй бынтон иннӕрдӕм рахизын хъӕуы. Фӕлӕ ис нын традицион методикӕ ӕмӕ мах традицион ӕгъдауӕй кусӕм. Фӕлӕ мӕнӕ гъер ацы курсытӕ нӕ дистанцион ӕгъдауӕй кусын, уыдӕттеттыл дӕр ахуыр кӕнын хъӕуы студентты. Тынг Ермын Юра, ды ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕ уырыссагау идея кӕй фӕзӕгъынц, нӕ? Загътай, ӕмӕ дзы спайда кӕнын хъӕуы. Уӕд дзы пайда кӕнын дӕр хъӕуы. Дыккаг фарст уый уыдаид, Фатимӕ, ома сӕм бадзурдзыстут ӕви нӕ? Фӕлӕ иугӕр дӕхиимӕ ахӕм фӕнд ӕрцыди, уӕд цы кӕны? Цӕмӕ фӕрсын студентты тыххӕй? Зоныс ӕй, дӕхӕдӕг дӕр, Фатимӕ, ныртӕккӕ студенттӕй арӕх афтӕ фӕзӕгъынц, ахуыр дӕр сӕ нӕ фӕнды, иу дӕр сӕ нӕ фӕнды, цӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц, ӕмӕ сӕ зонддзинӕдты райсын, уӕвгӕ дӕр зонддзинӕдты райсынмӕ ничи тырны. Ӕмӕ зӕгъ, мыййаг, кӕд сыл уый тыххӕй афтӕ фӕбылысчъил стут, бахатыр мын кӕн уыцы дзырд, фӕлӕ. Наа. Студенттӕ дӕр, Юра, мах рӕстӕг дӕр, ныртӕккӕ дӕр студенттӕ алыхуызӕттӕ сты. Се хсӕн ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зивӕггӕнӕгтӕ дӕр, фӕлӕ дзы рӕвдз чи у ахуырмӕ ӕмӕ кӕй фӕнды, ахӕмтӕ фылдӕр ис. Ӕмӕ уыдонӕй та зӕрдӕ рухс кӕны, ӕмӕ адӕймаг уыдоны тыххӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕхиуыл дӕр кусы, уадз ӕмӕ уыдон дӕр фылдӕр зоной, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыдоныл иуыл архайӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕнды ма мӕ курсытӕм раздӕхын, Фатимӕ, зӕгъ-ма, чи бавзар, чи бавналы ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ, уымӕн арӕх йӕ размӕ рахӕссынц цавӕрдӕр ахуырадон программӕтӕ ӕмӕ дзы фӕдомынц ӕвзаджы цавӕрдӕр бындуртӕ афтӕ базонын ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ хъӕугӕ дӕр чи нӕ бакӕндзӕн, ахӕм цыдӕртӕ дзы фӕдомынц. Ныртӕккӕ та дуне ахӕм у, ӕмӕ дзургӕ ӕвзагыл куы нӕ фӕцалх уай, уӕд уыцы зонындзинӕдтӕ хъӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц. Уый уӕ хъуыдыйы дарут ӕмӕ цӕгӕйдӕр адӕймаг дзурыныл сахуыр уа, сӕйрат ӕмӕ зӕгъинаг агурыныл нӕ фӕлӕ? Бамбӕрстон дӕ, Юра. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы курсытӕ фылдӕр сӕ нысан у, стӕй нӕ ных сарӕзтам иумӕ, цӕмӕй ӕрвылбоны царды адӕймаджы цы дзырдтӕ хъӕудзӕни, цы ныхасы формулӕтӕ нӕ, уыдонӕй уал райдыдтам. Стӕй цы уавӕрты цӕры, уыцы адӕймаг цы уавӕрты вӕййы, ӕмӕ ирон лӕгыл кӕм сымбӕлы ӕмӕ кӕм бахъӕуы уыцы ирон ӕвзагӕй спайда кӕнын, хиуыл хъуыды кӕнгӕйӕ. Юра, программӕ нӕм ис, фӕлӕ уыцы программӕ мӕнӕ фидарӕй у ӕмӕ уыцы программӕйӕ иу фарс ахизӕн нӕй, нӕ, уый бынтон афтӕ нӕ уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ куыд кусӕм, уымӕ гӕсгӕ нӕ программӕмӕ ивддзинӕдтӕ дӕр хӕсдзыстӕм. Фыццагӕй зонгӕ дӕр нӕма кодтам, кӕимӕ кусдзыстӕм, цы, кӕм кусынц уыцы адӕм, цӕй бӕрц сӕ хъӕуы ирон ӕвзаг, цӕй бӕрц у сӕ ӕвзаг зоныны ӕмвӕзад. Ӕмӕ цас тас у? Ӕмӕ цас. тасы се взаг, йодӕттеттӕ ӕмӕ уыдон базонгӕйӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ программӕмӕ ивддзинӕдтӕ хӕсдзыстӕм ӕнӕмӕнг. Цӕугӕ-цӕуын дӕр ма ахуыр кӕнгӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, о. Германы фыццаг ахуыртӕ скодтам, ӕмӕ уыцы фыццаг ахуыртӕ дӕр нын нӕхи бирӕ цӕуылдӕрты ахъуыды кӕнын кодтой. Уымӕн ӕмӕ мах, зӕгъӕм, куыд методисттӕ иуырдыгӕй кастыстӕм фарстамӕ, фӕлӕ кӕимӕ кусӕм, уыдон та сӕйратымӕ зӕгъинаг агурыны Хуыцау бахизӕд, ууыл сӕ ӕппындӕр нӕ ахуыр кӕндзыстӕм, Юра. Фӕлӕ дын уымӕн та афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕнӕ грамматикӕ иунӕг ӕвзаг бацамонӕн дӕр нӕй, ӕмбарыс ӕй. Ӕмӕ фыццаг занятитӕ уыдысты, зӕгъӕм, салам дӕттыны формулатӕ, нӕ? Ӕмӕ уым дӕр дӕ бон хорз, ноджы уӕ бон хорз, ам дӕр та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, номивӕг ӕнӕ бацамонгӕ нӕй. Иуон нымӕцы, бирон нымӕцы, фыццаг цӕсгом, дыккаг цӕсгом. Уыдон куы нӕ зона, ӕвзаг чи ахуыр кӕны, уый, уӕд ын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзурын куыд фӕстӕмӕ зынӕй-зындӕр уыдзӕни. Ӕмӕ уыцы бындуртӕ ӕвӕрын хъӕуы ахуырты, уый мах ӕмбарӕм. Фатимӕ, цӕмӕ ской кодтон, мӕнӕ ома ӕвзагмӕ бындуронӕй бавналын куы рахӕссынц, чи ахуыр кӕны, уыдон размӕ, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕтӕрсынц, кӕй бафӕнды сахуыр кӕнын ӕвзаг, уыдон дӕр. Фӕлӕ ма нӕм ис иу ӕрмӕг, цы у, уый дын бамбарын кӕнон. Афарстам адӕмы, зӕгъын, ахӕм уавӕр уӕ цӕстытыл ауайӕт ӕмӕ иронау дзурын тынг нӕ зонут, хорз нӕ зонут. Уӕд ӕмӕ уын ахӕм фадат ис, ирон ӕвзаг сахуыр кӕниккат ӕви китайаг? Китайаг та уымӕн ӕмӕ англисаг барӕй нӕ бафарстам, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр уӕд англисагмӕ ныххӕррӕтт кодтаиккой. Ӕмӕ зын цымӕ ирон ӕмӕ китайаджы хсӕнӕй та цымӕ цы равзариккой? Ӕмӕ ма сӕм байхъусӕм, цы дзуаппытӕ нын радтой, уымӕ. Фыццаг вӕййы мадӕлон ӕвзаг, ӕмӕ уый бындур сывӕры, уый бӕтты адӕмы, уый бӕтты наци, культурӕ, нӕ ӕгъдау. Ӕмӕ иннӕ ӕвзӕгтӕ куы зонӕм, китайаг уа, уырыссаг ӕвзаг, англисаг ӕвзаг, уый дӕр тынг хорз у. Ныр куыд ирон лӕг хъуамӕ фыццаг зонай дӕ мадӕлон ӕвзаг, ирон ӕвзаг. Китайы дӕр ма ирон ныхӕстӕ куы зонынц, уӕд ам куыд ма хъуамӕ зона ирон ӕвзаг. Ӕмӕ нӕ мӕхицӕн дӕр дуне зонгӕтӕй цы уырыссӕгтӕ, цы сомихӕгтӕ мӕ цӕргӕбонты чи цӕра, уыдон сахуыр кодтой ирон ӕвзаг. Фӕлӕ ис ирӕттӕ ӕмӕ а цы уый дӕр нӕ зонынц. Махуыр кӕнын хъӕуы ирон ӕвзаг. Америкӕмӕ куы ацӕуынц нӕхиуӕттӕ, дӕр ма куы ахуыр кӕнынц америкӕйнаг. Мам дӕр мӕ гӕсгӕ афтӕ. Кӕм цӕрыс, уый хъуамӕ зонай. Ирон, конечно. Цӕмӕ хъӕуы Китай? Вот там Китаймӕ никуы ацыдтӕн ӕмӕ цӕмӕ хъӕуы? Ирон ӕвзаг, уымӕн ӕмӕ ирон адӕм стӕм. Ӕмӕ хъуамӕ не взаг зонӕм, цыфӕнды куы уа, уӕддӕр. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ гыццылӕй ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттимӕ нӕ фӕныхас кӕнынц иронау ӕмӕ уый фӕстӕ уыцы сывӕллӕттӕ дӕр нӕ фӕдзурынц иронау, фӕлӕ хъӕуы архайын ууыл, цӕмӕй де взаг зонай ӕмӕ цыфӕнды рӕстӕг дӕр куы уа, цалфӕнды азы дыл куы цӕуа, уӕддӕр ӕй хъуамӕ ногӕй байдайай ахуыр кӕнын. Афтӕ загътой. Фатимӕ, мӕнӕ дзы иу чызджы ныхас мӕ зӕрдӕмӕ хорз фӕцыди, цӕмӕ дам мӕ хъӕуы китайаг, зӕгъгӕ. О, гӕнӕн ис раст у, гӕнӕн ис иу чысыл рӕдыйы, фӕлӕ афтӕ чи фӕзӕгъы ирон ӕвзагӕй, уыдонӕн та адӕм цавӕр дзуапп уаид? Ома, цӕмӕ мӕ хъӕуы ирон ӕвзаг? Ирон ӕвзагмӕ цӕмӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Юра, алчидӕр нӕ тынг хорз ӕмбары, уӕлдайдӕр мӕнӕ филологийы чи ахуыр кодта, ноджы ахуыргӕнӕгӕй чи кусы, стӕй йӕхи чи ӕмбары, куыд ӕмбӕлы, афтӕ уыцы адӕймагӕй тынг хорз ӕмбары, ӕвзаг канд хъуыдытӕ ӕргом кӕныны фӕрӕз кӕй нӕу, уый. Дӕ ӕвзаг у адӕмӕн сӕ уд, сӕ культурӕ, сӕ истори. Ӕмӕ уый мах тырнӕм нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ зонынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ма йӕ ныййарджытӕм дӕр куыд фӕхӕццӕ кӕной. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ цы ныхас загътай, цӕмӕн сӕ хъӕуы ирон ӕвзаг, уый фылдӕр ныййарджыты рдыгӕй цӕуы. Ӕнӕмбаргӕ адӕмӕй. Мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъынц иронау, йӕ фындзӕй дарддӕр нӕ уыны, зӕгъгӕ. Ой, уый ахӕм лӕг, афтӕ чи зӕгъы, йӕ уый. Елхоттӕй дарддӕр уыдон та бынтон ӕгуыдзӕг сты, удӕй ӕгуыдзӕг адӕм, афтӕ чи хъуыды кӕны, йӕ уый. Ирон уӕвгӕйӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг хуыздӕр базонынмӕ чи нӕ тырны, уыцы адӕймаг ирон схонӕн нӕй. Бирӕ ныййарджытӕ афтӕ фехъусӕн вӕййы, ӕмӕ цы, мӕ Мӕнӕн мӕ сывӕллон иронау нӕ дзуры, фӕлӕ кӕмӕй ӕнӕ ирон дӕр у, зӕгъгӕ. Уыцы ирон сывӕллон ӕцӕг ирон нӕу, уымӕн ӕмӕ йӕ уд ирон ӕвзагыл нӕ рӕзы. Уый ӕндӕр ӕвзаг хоны, мадӕлон ӕвзаг, ӕмӕ уыцы ӕвзаджы фӕрцы ӕндӕр культурӕ йӕ дадзинты ацӕуы. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕцӕг ирон лӕг уый никуы суыдзӕн. Фатимӕ, зӕгъ-ма, иугӕр ныййарджыты ӕрхъуыды кодтай, уӕд чи уӕм ӕрбахатыд, ахуыр кӕнынмӕ фӕнды, зӕгъгӕ, ӕвзаг уыдоны хсӕн нӕй, йе иу бинонтӕй чи у? Йе мады мӕ фырт, йе фыды мӕ чызг. Ерма хицӕнӕй фӕнды зӕгъын, кӕй ахуыр кӕнӕм, уыдоны тыххӕй. Уыдоны ӕхсӕн сӕ кармӕ гӕсгӕ сты тынг алыхуызон. Райдай ӕхсӕзаздзыд сывӕллонӕй ӕмӕ фӕуы ӕхсайаздзыд ацӕргӕ адӕймагӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсӕзаздзыдимӕ бынтон ӕндӕр методикӕйы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ныр хъуыды кӕнӕм ӕндӕр къорд саразын уыцы къаддӕр сывӕллӕттимӕ. Йӕхи бафӕндыди сывӕллоны. Сывӕллоны. Стыр ӕхсызгон мын уыди, дысон иу сылгоймаг мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ мын ӕй ӕнӕрадзургӕ нӕй уыцы хъуыддаг. Мӕскуыйы цӕрынц, гусалтӕй сты. Ӕмӕ мын мад афтӕ зӕгъы, мӕ лӕппу, дам, куы базыдта, дӕс азы цӕуы сывӕллоны, уӕд, дам, мын афтӕ зӕгъы, мамӕ, ныффыс ма мӕ ацы къордмӕ, тынг мӕ фӕнды. Арӕх, дам, вӕййӕм Ирыстоны, фӕлӕ, дам, стыр хъыгагӕн, иронау йе мгӕрттимӕ кӕимӕ адзура, уый, дам, ын нӕ вӕййы. Ерой та у бӕллӕх, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Беслӕнмӕ ссӕуынц. Мӕ Беслӕны хъӕумӕ йе рхъусынц мӕ ӕргомӕй зӕгъын, Беслӕны дыууӕ хъомыл адӕймаджы иронау дзурынц сӕ кӕрӕдзимӕ, сывӕллонмӕ та раздӕхынц ӕмӕ дзурынц уырыссагау. Уый у нӕ нацийы трагеди, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый стыр ӕбуалгъы хъуыддаг у. Мӕ цӕй мидӕг ис уымӕн йӕ аххосаг, Фатимӕ, дӕумӕ гӕсгӕ? Йӕ аххосаг та не мбарынц, иу хатт ма зӕгъын, Юра, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ныййарджытимӕ ӕз иумӕйагӕй афтӕ хъуыды кӕнын, ӕдзухдӕр фӕзӕгъын уыцы хъуыды. Ныййарджытимӕ хъӕуы ацы хъуыддагыл ныхас кӕнын, кусын хъӕуы. Йе рдыууӕ уды кӕрӕдзийы бацагуырдтой ӕмӕ бинонтӕ сарӕзтой, уӕд суанг хёрдыгӕй фӕстӕмӕ семӕ кусын хъӕуы, ацы хъуыддаг сын амонын хъӕуы, цӕмӕй фидӕны сын цы цот фӕзына, хёдонимӕ иронау дзурой. Фатимӕ, ирон-ирон кӕнӕм ма нӕм исчи куы фӕхӕрама, зӕгъгӕ, мыййагон кӕд ӕндӕр адӕмыхатты минӕвӕрттӕй дӕр исчи Ис нӕм ахӕмтӕ дӕр, Юра. Ма сӕ басусӕг. Тынг ӕхсызгон мын уыди тӕтӕйраг сылгоймаг, ӕмӕ сӕ аххосаг и, цӕмӕ дӕ бафӕндыд, зӕгъгӕ, уӕд мын афтӕ зӕгъы, мӕнӕн ис тынг хорз ирон ӕмбӕлттӕ, ахъуыды кӕн, уӕрӕй уыдон сразӕнгард кодтой. Хорз адӕймӕгтӕ сты, ӕмӕ мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ фӕнды ирон ахуыр кӕнын. Иннӕрдыгӕй та, уый дӕр сусӕггаг нӕу, ӕрбадзырдтой нӕм дзӕбӕх уырыссаг чызджытӕ, фӕнды сӕ ирон мойтӕ скӕнын. Мӕ сын кӕд афтӕ загътой, чи сӕ куры, уыдон, ирон ӕвзаг сахуыр кӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Краснодайраг, иу дзы зонынц ӕй, кӕмӕ мой Петербургӕй, зонынц, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ сын дыууӕ та нӕм ахӕм чызджытӕ и. Ӕмӕ уыдоныл дӕр бацин кодтам, загътам, тынг хорз у, ӕгайтма уыцы хъуыды уӕм фӕзынди, зӕгъгӕ. Хери афтӕ, алыхуызӕттӕ сты, Юра. Хорз, Фатимӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цы уыдзӕн сӕ хатдзӕг уыцы курсытӕн? Цавӕрдӕр ӕвдисӕн дӕр ратдзыстут ӕви мӕнӕ ома курсытӕ фесты, ӕви фӕлварӕны хуызӕн сбӕрӕг кӕндзыстут? Юра, уыцы хъуыддагыл дӕр хъуыды кодтам, ӕмӕ чи зоны кӕронбӕттӕн нын уа исты кӕронбӕттӕн ахуыр, кӕцыйы раргом уыдзӕни сӕ ӕвзаг куыд базыдтой, уыцы ӕмвӕзад. Фӕлӕ ир афтӕ дын куы зӕгъон, мӕнӕ сын фӕлварӕн сараздзыстӕм, уый раст нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ кӕронбӕттӕн ахуыртӕ нӕ зӕрды ис скӕнын. Стӕй ма иу хъуыддаг, нӕ курсытӕ цӕудзысты дыууӕ мӕйы дӕргъы. Ныридӕгӕн цӕуынц къуыри ӕртӕ хатты. Ахъуыды кӕнер къуырисӕры, ӕртыццӕджы ӕмӕ майрӕмбоны. Уымӕй ахуыртӕ цӕуынц дыууӕ сахатыл, цыппар сахатыл, фондзыл ӕмӕ ма суанг ӕхсӕз сахатыл дӕр. Цыппар къорды сты мӕ алы рӕстӕджыты. О, кӕмӕн куыд йӕ уавӕртӕ амонынц, йӕ фадат уымӕ гӕсгӕ сӕ фӕдихтӕ кодтам. Ӕмӕ бирӕты фӕнды фӕстӕдӕр дӕр ма зӕгъӕм, фараст сахатыл изӕры ӕрбадзырдтой нӕм ахӕмтӕ дӕр. Емӕ уын бантысӕд, Фатимӕ. Бузныг. Нӕ ма дӕ уадзӕм, нӕ программӕйы дыккаг хай дӕр нӕ уазӕг уыдзынӕ, фӕлӕ ма нӕм ӕрбафтдзӕн ноджыдӕр. Ныр уал иу чысыл нӕ куыст фӕуромдзыстӕм, уымӕн мӕ рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ, иу дыууӕ-ӕртӕ минуты йеддӕмӕ йын нӕ бахъӕудзӕн. Нӕ ныхас дарддӕр ирон ӕвзаджы тыххӕй уыдзӕн. Ӕрмӕст дзы адӕмы хсӕн цы хуызы пайда кӕнын не мбӕлы, ууыл. Цӕмӕн нӕ бахъуыд ахӕм цӕхгӕр фӕзилӕн? Уымӕн ӕмӕ абон, ӕртыккӕгӕм февралы, ӕгас дунейы дӕр фӕтох кӕнынц уӕ фарн бирӕ ӕвзӕр дзыхӕй дзурынимӕ. Адӕмӕн сӕ фылдӕр ӕвзаджы ацы хуыз ӕмбарынц куыд карз ӕмӕ ӕнӕуаг дзыхӕй дзурын. Фӕлӕ фӕстаг заман йӕ нысаниуӕг фӕуӕрӕхдӕр. Хауын ӕм райдыдтой, адӕймаджы кад кӕмӕй цуды, ӕвзаджы уыцы иуӕгтӕ дӕр. Дзырдӕуы, зӕгъгӕ, дам, ӕнӕуаг дзыхы ныхасӕй пайда кӕнынц ӕхсӕнады алы къӕпхӕнты минӕвӕрттӕ. Азымджын арӕхдӕр кӕнынц, йӕ цард кӕуыл рахатти, фылдӕр уыдоны. Фӕлӕ иртӕстытӕм гӕсгӕ, ныр уыцы фӕзынд ӕмбӕлы алы тигъ ӕмӕ алы ран дӕр. Цӕй мидӕг ис уымӕн йӕ аххосаг? Цӕмӕн байсыстысты ӕмбӕлы ӕмӕ не мбӕлыйы арӕнтӕ? Цас арф ахъардзӕн нӕ царды чъизи дзыхыуаг? Цы зӕгъы закъон та? Ӕппӕт уыдӕттӕ уыдзысты айзӕр нӕ дзырды сӕр, нӕ фыццаг уазӕг Майрӕмыхъуаты Фатимӕ ӕвзагзонӕг нӕ цуры ӕрбафтыди ма нӕм Цӕгъойты Тамерлан, юрист, Ирон Федерацийы минӕвар. Тамерлан, бузныг, ацы изӕр дӕр та махӕн кӕй рауӕлдай кодтай, уый тыххӕй, фӕлӕ уал мӕнӕ Фатимӕ куыд ӕвзаг иртасӕг, афтӕ уал ӕм бахатӕм. Уӕ дыууӕмӕ дӕр уал ахӕм фарст. Бахатыр кӕнут, кӕй уӕ фӕрсын, афтӕ уый, фӕлӕ мыййаг уӕхи искуы бахъуыди уе нкъарӕнтӕ уыцы хуызы раргом кӕнын, мӕнӕ цӕй кой кӕнӕм, уый тыххӕй? Никуы мӕ бахъуыди уыцы хъуыддаг Хуыцауӕй разы, никуы, фӕлӕ мӕ алыварсӕй хъусын. Тамерлан? Хъыгагӕн. Бынтон, бынтон афтӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ дӕн ӕз, фӕлӕ нӕ дзурын ӕвзӕр дзыхӕй арӕх нӕ дзуры адӕймаг. Мӕ хъусгӕ дӕр ӕм алыварс куы нӕ кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг гыццыл йӕхиуыл хъуамӕ хӕца. Ӕнӕмӕнг. Фатимӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, ӕвзӕр дзыхӕй чи дзуры, уый ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ӕргом зӕгъӕн кӕй нӕй, уыцы дзырдтыл фӕцӕуы ныхас, зӕгъгӕ, фӕлӕ йын кӕд мыййаг гыццыл уӕрӕхдӕр нысаниуӕг и, уырдӕм ма кӕд ноджыдӕр истытӕ хӕссӕн и, куыд дӕм кӕсы? Ӕвзӕр дзыхӕй чи дзуры, уый, ӕвӕццӕгӕн, йе нкъарӕнтӕ йӕ мидӕг нал фӕфӕразы ӕмӕ сӕ цы хуызы раргом кӕна, уый нӕ фӕзоны, нӕ фӕары йӕ мидӕг хъӕугӕ дзырдтӕ ӕмӕ сӕ фӕзӕгъы уыцы ӕвзӕр ныхӕстӕй. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Уымӕн дӕр мӕм фарст уыдзӕни, фӕлӕ дӕ нӕма хъыгдарын. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕвзӕр чи дзуры, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ ӕмвӕзад уыйбӕрц у, йӕ уды, йӕ миддунейы ӕмвӕзад. Ӕмӕ уымӕй дарддӕр йе хъуыды раргом кӕнынӕн фӕрӕз нӕ ары. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ аххосаг тынгдӕр хеуый мидӕг и, Юра. Фатимӕ афтӕ загъта, йе нкъарӕнтӕ цӕмӕй раргом кӕна ӕххӕстӕй, уый тыххӕй. Ома, дам, ын хуымӕтӕг дзырдтӕ нӕ фӕфаг кӕны. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ, иугӕр ӕвзагимӕ кусыс ӕмӕ дӕ цардимӕ бабастай, цӕмӕн афтӕ тыхджын сты уыцы дзырдтӕ ӕмӕ дзы цӕгдӕр адӕймаг йе нкъарӕнтӕ йӕ бон ӕххӕстдӕр ӕмӕ хуыздӕр раргом кӕнын йӕ бон у? Ну, раст зӕгъгӕ, эрӕ иууылдӕр зонӕм, ӕвзӕр дзыхӕй уый бӕрц адӕм нӕ дзуры, уӕддӕр. Фылдӕр адӕм дзурынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, литературон нормӕтӕй пайда кӕнгӕйӕ. Ну, бынтон афтӕ дӕр нӕу, фӕлӕ уӕддӕр. Ӕвзӕр дзыхӕй чи дзуры, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ мидӕгӕй йын Мӕн ӕрдӕбон куыд загътон, йӕ дзырдуат нӕ фаг кӕны, йе нкъарӕнтӕ цы дзырдтӕй спайда кӕна, уымӕн раргомгӕнынӕн фадӕттӕ нӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ стӕй йӕ аххосаг ма уӕлдай мӕнӕ загътай, зӕгъгӕ, тынг парахат у ныртӕккӕ ӕмӕ цӕмӕн афтӕ у. Юра, мӕнӕн мӕ зӕрдыл цы рбалӕууыди, кӕддӕр Мӕскуыйы дуканимӕ бацыдтӕн ӕмӕ мӕ стыр дисы бафтыдта иу хъуыддаг. Чингуыты, чингуыты дукани, чингуыты тӕрхӕгыл уыди дзырдуӕттӕ уӕййаг ӕмӕ уыдысты уырыссаг русский мат, зӕгъгӕ. Ерой иу тӕрхӕг дӕр нӕ уыди. Дыууӕ, ӕртӕ ӕмӕ дзырдуӕттӕ мӕ къухмӕ райсынмӕ дӕр уый фӕстӕ мӕнӕ зӕгъын диссаг мӕнӕ цы федтон. Ёй ӕз федтон мӕхи цӕстӕй. Ме уадзгӕ та чи ракодта? Ёй дын нӕ зӕгъдзынӕн, йӕ рауагъдад нал хъуыды кӕн, уый раджы уыди. Ёй уыди мӕнӕ перестройкӕйы, перестройкӕйы рӕстӕг. Стӕй Кӕс-ма, иугӕр наукон ӕгъдауӕй ёмӕ хуымӕтӕджы дзырдуӕттӕ дӕр нӕ уыдысты. Хереосы ӕвзӕр ныхӕстӕ иртӕстой наукон ӕгъдауӕй. Ахъуыды кӕ, ахӕм наукӕйы ахӕм къабаз дӕр и, хеодон чи иртасы. Ӕмӕ Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ зӕрдӕхсаинаг сты, ӕмӕ сӕ чи зоны, уый тыххӕй нӕ иртасынц ӕмӕ нӕ сӕ рапарахат кӕной. Фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр кӕд психологийы цӕстӕнгасӕй ӕркӕсгӕйӕ, адӕймаджы психологи, кӕд сӕ наукон бындур сбӕрӕг кӕнын тыххӕй нӕ, ӕз уыцы фарстамӕ куыд ӕвзаг иртасӕг уыйбӕрц нӕ дӕн, ӕз фылдӕр методист дӕн, нӕ, фӕлӕ уыцы хъуыддагмӕ ме ргом никуы раздӕхтон. Ӕмӕ йыл раст зӕгъгӕйӕ, афтӕ лыстӕгдӕр никуы ахъуыды кодтон. Емӕ Фатимӕ. Уыцы хатдзӕг мӕм ис. Емӕ Фатимӕ Орты Тамерлан та кусы раст зӕгъгӕ, мӕнӕ фӕсивӕд раст хъомылад зӕгъгӕ куы рхъуыды кӕнынц, уӕд уыцы къабазы, уымӕн мӕ ирон федерацийы минӕвар у. Тамерлан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уыцы хъуыддагӕй искуыд кусут ӕви уӕ алыварс чи уыдон ӕппындӕр нӕ пайда кӕнынц уыцы чи не мбӕлы уыцы дзырдтӕй? Уыцы хъуыддагмӕ нӕма бавнӕлдтам, куыддӕр зӕгъдӕу, фӕлӕ хъомыладон хъуыддаг ӕнӕкӕнгӕ нӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр ныхӕстӕ чи сты, уыдон мӕнӕ Фатимӕ куыд загъта, афтӕ наукон цӕстӕнгасӕй сӕм куы кӕсай, уӕд сты ӕвзагӕн цыдӕр хай. Ӕмӕ сӕм ӕнӕ иртасгӕ сын нӕй. Хъуамӕ сӕ наукон кусджытӕ чи сты, зонынады кусджытӕ, уыдон сӕм се ргом здахой ӕмӕ сӕ иртасой. Фӕлӕ ӕгъдаузгӕй сӕм кӕсӕм ныхасмӕ, ныхасхъӕдмӕ, уӕд, уӕд кӕйдӕр, кӕйдӕр бафӕндыди, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕнӕ ӕвзӕр дзыхӕй дзурон ӕхсӕнады мидӕг, кӕннод искӕй ралгъитон, кӕннод ӕндӕр исты, уӕд дард нӕ ацӕудзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ мах нӕ фидӕны фӕлтӕртӕ хъомыл куы кӕнӕм, ома ӕвзӕр ныхас хорз у, зӕгъгӕ, уӕд фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кӕндзыстӕм. Хуыздӕрӕй хуыздӕр нӕ кӕнӕм, фӕлӕ. Афтӕмӕй ныр рахъомыл уыцы фӕлтӕр Тамерлан басӕттыныл хъӕуы ӕмӕ уыцы взӕр ныхӕстӕй иугай дзырдтӕй чи пайда кӕны, ахӕмтӕ нӕ, фӕлӕ йыл дзургӕ чи кӕны. Ӕз ахӕм цӕвиттон, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг фембӕлы ма ахӕм ситуацитӕ вӕййынц, ӕмӕ хистӕр кӕстӕрӕн амонгӕ дӕр ма кӕны, зӕгъ афтӕ, зӕгъгӕ. Ацы ныхас зӕгъ, уый зӕгъ, афтӕ зӕгъ. Ма уыдон та фыдбылызхӕссӕг сӕ не схондзынӕн, фӕлӕ аминдингӕнӕг чи у, знаггадгӕнджытӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕр сленг кӕй хонӕм, уый дӕр литературон ӕвзагӕн знаг у. Ӕвзӕр ныхас дӕр литературон ӕвзагӕн знаггад кӕны. Ма афтӕ бирӕтӕ, фӕлӕ ӕвзаджы ахӕм хуызтӕ ис, ма кӕцытӕ комкоммӕ литературон ӕвзаг не сты, зӕгъӕм, чызджыты ӕвзаг. ис ахӕм ирон ӕвзаджы, кӕннод цуанӕтты ӕвзаг, хӕйттӕ-хӕйттӕ, зӕгъгӕ. Ма ӕвзӕр ныхӕстӕ дӕр уыдон куыд сты, афтӕ ӕвзагӕн йӕ цыдӕр хай сты. Ма сӕ бынтон афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ сӕ фесафдзыстӕм, зӕгъгӕ, нӕ, уымӕн мӕнмӕ гӕсгӕ гӕнӕн нӕй. Ӕвзаг куыд цӕры, уыдон дӕр афтӕ цӕрынц. Фӕлӕ афтӕ куы зӕгъӕм, хъӕуы нӕ, мӕнӕ царды нӕ бахъуыди, зӕгъгӕ. Цыдӕр хабӕрттӕ вӕййы адӕймаг Фатимӕ куыд загъта, афтӕ йӕ йе нкъарӕнтӕм гӕсгӕ рацӕуынц. Фӕлӕ уый ӕнӕгъдаудзинад у. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг йӕхиуыл хӕцын куы нӕ зона, цыфӕнды хабар дӕр, уый ӕгъдауимӕ баст бабӕттӕн иумӕ нӕй. Тамерлан, ӕрдӕбон афтӕ загътон, мӕнӕ нӕ ныхасы разӕй цы ныхӕстӕ ракодтон, уым, зӕгъгӕ, дам, хицӕн къабӕзты ӕмӕ хицӕн къӕпхӕнты адӕм фӕдзурынц уыцы ӕвзӕр ныхӕстӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын ныртӕккӕ равдисой, цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, уый, цавӕрдӕр графикӕ, ӕмӕ мӕ ууыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Табуафси, равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕ, кӕцы дӕсныйӕдты минӕвӕрттӕ фылдӕр дзурынц ӕнӕуаг дзыхӕй ӕмӕ дзы фыццаг бынат бацахстой арӕзтады кусджытӕ 64%. Куыстады фӕллойгӕнджытӕ уыдон 60%, информацион лӕггӕдты 58, базарады чи ис, уыдон 51, реклама, маркетинг ӕмӕ пиар уыдон Цыдӕр фӕстейӕ аззадысты рӕсугъд мӕхӕдӕг афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. 49 проценты йеддӕмӕ не сты транспорт, 45 проценты ӕмӕ финансон къабазы 44%. Фӕлӕ ма ӕз ӕндӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр кастӕн ӕмӕ уым та афтӕ загъд уыди, зӕгъгӕ, дам, журналисттӕй фылдӕр ничи дзуры, ничи пайда кӕны уыцы ныхӕстӕй. Юра, сӕттын хъӕуы. Вӕййы афтӕ ӕмӕ мӕнӕ централон телеуынады дӕр ма дзы схауы хатгай. Ӕнӕмӕнг, мӕ куы сӕттӕм, Тамерлан. Зӕгъ-ма, Фатимӕ, дӕ хорзӕхӕй, дунейы, дам, ппӕты дӕсныдӕр уыцы хъуыддӕгтӕм сты Уӕрӕсейы цӕрджытӕ. Цӕй ми бӕттыс уый? Уӕрӕсейы цӕрджытӕ, уый ӕз дӕр хъусын уыцы хъуыддаг. Арӕхӕй хъусын, фӕлӕ хер историйы баззадысты ахӕм цаутӕ, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, паддзах Алексей Михайловичы рӕстӕг Романовтӕй нӕ, ӕз уый кӕддӕр ма бакастӕн, зӕгъгӕ, уынгты ӕвзӕр дзыхӕй дзурӕн нӕ уыди. Искӕй-иу куы рцахстой, уӕд ӕй канд ӕхсгӕ нӕ, фӕлӕ ма-иу ӕй сӕ бон уыди амарын дӕр йӕ ахӕм адӕймаджы. Фӕстаг ранӕмын. О, хёйбӕрц тызмӕг цӕстӕй кастысты, нӕ карз цӕстӕй кастысты алы хуызы ерёс фарстамӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ма мӕ фӕнды уӕддӕр бафтауын Тамерланы ныхасмӕ, кӕстӕрты ахуыр кӕнынц ӕвзӕр дзыхӕй дзурын. Интернеты йӕ фенӕм, гыццыл лӕппуйы иронау ӕвзӕр дзыхӕй куыд сахуыр кодтой, нӕ, ӕмӕ уыцы хъуыддаг раппар-баппар кӕнынц сӕ телефонты ӕмӕ йыл худӕгӕй мӕлынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый чъизидзинад у, уый худинаджы хъуыддаг у, ӕмӕ ахӕмты ныхмӕ тох кӕнын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Эммӕ Фатимӕ бирӕ аразгӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕхсӕнадӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ та адӕмы афарстам, цы зӕгъынц уыдон та, цымӕ сӕ цур исчи куы сдзуры ахӕм ныхӕстӕ куы скӕны, уӕд сын уайдзӕф бакӕнынц ӕви нӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уымӕ дӕр бакӕсӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Худинаг дӕр суд нӕ план дӕр ницы вӕййы. Иу фарс ӕрбакӕсгӕ ӕмӕ сын ӕнӕмӕнг уайдзӕф дӕр бакӕнӕм. Уӕлдай ӕххуыс та мӕ фӕнды ма зӕгъын, ныртӕккӕ сылгоймӕгтӕ чи сты, уыдон та уӕлдай цыдӕр нахуырхуыз фесты. Мӕ нӕлгоймӕгтӕй фыддӕр райдтой сӕ ныхас ӕвӕрын. Мах стӕм ирон адӕм, ӕмӕ уый у худинаг. Ӕвзӕр дзыхӕй нӕлгоймагӕй зӕгъай, сылгоймагӕй зӕгъай, ничи хъуамӕ дзура ну, ахӕм ныхӕстӕ. Мах хъуамӕ кӕрӕдзи уарзӕм ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ куыд цӕрӕм, ахӕм амонд цӕрӕм. Чъизи дзырд ӕнӕмӕнг у адӕймагӕн хуыздӕр хуызӕй не вдисы, хуыздӕр фарсӕй не вдисы. Уый у зӕр хабар ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр фӕрӕдийы хаттӕй-хатт. Мӕ бирӕ хуыздӕр уаид, кӕрӕдзи адӕм куы нӕ къахиккой, ахӕм ӕвзӕр дӕр. Нет, сывӕллӕтты куы фенын, уӕд куыд хъуамӕ ма замечание кӕна адӕймаг, хъуамӕ сын бамбарын кӕна, что афтӕ не мбӕлы дзурын. Хистӕрӕй, кӕстӕрӕй уӕлдай дзы нӕй. Хъуамӕ нӕхи ӕмбарӕм, цы дзурӕм, ууыл хъуыды кӕнӕм. Кого Фехъуыстат ӕй, уӕхӕдӕг адӕм цы хъуыды кӕнынц, уый тыххӕй, фӕлӕ Тамерлан закъон та цы хъуыды кӕны? Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд иу-дыууӕ азы размӕ мӕнмӕ гӕсгӕ домӕнтӕ иучысыл фӕивтой ӕмӕ цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, ӕвзӕр дзыхӕй чи дзуры ӕхсӕнады, уыдоны бафхӕрӕн цӕмӕй ис уыцы домӕнты. Раджы дӕр уыдис, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнады... Ома сыл ома кӕд ныр ӕфтыдтой, уый тыххӕй зӕгъын. Ӕхсӕнады куы дзурай, къорды гыццыл хи къорды куы фӕдзурынц, ӕвзӕр дзыхӕй лӕппутӕ бадынц кӕмдӕр ӕмӕ уым сӕхи сӕхимидӕг цыдӕр ӕгъдаудӕрӕй куыд схонӕм, сӕхи пълан ӕвӕрд сын ис мӕ кӕрӕдзимӕ уӕддӕр фӕрӕдийынц мӕ фӕразынц кӕрӕдзийӕн. Фӕлӕ уыцы къордӕй ӕддӕмӕ куы ахизай ӕхсӕнадмӕ, ӕмӕ цы мбӕлы ӕмӕ цы не мбӕлы куы дзурай, уӕд ӕхсӕнад куыд хъуамӕ кӕна? Ӕхсӕнад уӕд ныхкъуырд кӕндзӕнис. Уымӕн дӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ паддзахадон паддзахады куы цӕрӕм, мӕ не хсӕнады ма паддзахад дӕр куы фӕзынди, уымӕй фӕстӕмӕ уым та кусы закъон дӕр. Ӕмӕ ахӕм хабӕртты ныхмӕ советон заман комкоммӕ уыдысты закъӕттӕ. Тӕккӕ та гыццыл зындӕр вӕййы, ӕмӕ йын йе взӕрдзинад ныффидар кӕнын фӕхъӕуы. Ома мӕнӕ цытӕ фӕдзырдта, уый бынтон ӕвзӕр у. Мӕнӕ рекламӕйы мидӕг ахӕм уфас кӕй хонӕм, Уыдон ма сӕм зигур кӕнынц, ома кӕмдӕр рекламӕйы комкоммӕ ӕвзӕр ныхас нӕ, фӕлӕ ӕвзӕр ныхасы ӕнгӕстӕ цы и. Ме мхӕстӕг чи лӕууы. Хӕстӕг цы лӕууы, уыдонмӕ дӕр ма зигул кӕнынц. Мӕ цы уынаффӕ рахӕссынц, мӕ ма сын Ма сӕ бафхӕрынц, чи сӕ рауагъта, уыцы рекламӕйы хабӕртты уыдон дӕр ма. Тамерлан, уӕвгӕ дӕумӕ куыд кӕсы, куыд юрист, афтӕ дӕ фӕрсын, ис ахӕм цавӕрдӕр ӕфхӕрд ӕрхъуыды кӕнӕн ӕмӕ уый фӕстӕ адӕм нал дзурдзысты, зӕгъгӕ, стӕй кӕм и уыцы къӕпхӕн? Къаддӕр дзурдзысты уый ӕнӕмӕнг, уымӕн ӕмӕ цас фыддӕр кӕнай уыцы домӕнтӕ ӕмӕ ӕфхӕрӕн мадзӕлттӕ. Ӕфхӕрӕн мадзӕлттӕ уыдон уӕддӕр сӕ куыст кӕндзысты. Ма бирӕтӕ уый дӕр нӕ баромдзӕн, кӕйдӕр загъдау, уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕмы зонынмӕ ӕвзӕр дзыхӕй дзургӕ кӕнынц. Ма Ирыстоны ма иуӕй-иу хъӕутыл дӕр афтӕ нымад ис, ома уым, дам, уыцы хъӕуы, дам, ӕвзӕр дзыхӕй фылдӕр дзурынц, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Кӕцы хъӕуы, уый ма зӕгътӕн. Ницы, ницы дзурын. Фӕлӕ афтӕ уымӕ цас фидардӕр уа закъоны хъӕд, уыйас къаддӕр дзурдзысты. Фӕлӕ ӕнӕхъӕнӕй йӕ ахахх кӕнын уымӕн нӕй гӕнӕн. Уымӕн ӕмӕ гыццыл къордтӕй куы вӕййы адӕм, уӕд сӕхимидӕг уӕддӕр ахӕм дзырдтӕ сыппарынц. Ӕнӕмӕнг. Кӕд гӕнӕн ис, о, уӕд Тамерланы ныхӕстыл бафтауын мӕ фӕнды. Юра, ӕвзӕр дзыхӕй дзурынц киноты. Уынӕм сӕ. Ӕвзӕр дзыхӕй дзурынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ алыварс бирӕтӕ, фӕлӕ Хери уымӕн фӕсивӕдӕн дӕнцӕг сты уыдон. Сӕ хорзыл кӕй нымайынц, уыцы кинойы ӕвзӕр дзыхӕй куы дзурой, науӕд дӕ уыцы фӕсивӕд сӕхи ӕмгӕрттӕ уӕд уый уыдонӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзӕрырдӕм сын фӕзыны сӕ ныхасы хъӕдыл. Емӕ Фатимӕ Тамерлан, не ппӕт дӕр ӕй хъусӕм, нӕ алыварс чи куыд дзуры, уый, ӕмӕ цас къаддӕр хъусӕм, уыйас хуыздӕр. Мӕ зӕрдӕ уый зӕгъы, цӕмӕй нӕ дыккаг хатт ацы бон мӕнӕ махӕй абон цы хуызы ӕрхъуыды кодтам, уыцы хуызы мауал бахъӕуӕд сбӕрӕг кӕнын. Бузныг уын, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, уый тыххӕй. Нӕ рӕстӕг фӕци, фӕлӕ ма нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы нӕ программӕ ӕртыккаг хаймӕ нӕ уымӕ ӕнӕрахизгӕ нӕй, ӕрмӕст рекламӕйы фӕстӕ. Афтӕмӕй бавнӕлдтам нӕ айзӕры программӕйы ӕртыккаг хаймӕ. Нӕ сӕнтты уацары бахаудыстӕм ӕмӕ ныртӕккӕ раст уыдзыстӕм суанг Америчы Иугонд Штаттӕм. Цы нын дзы баззад, зӕгъгӕ, нӕ исчи куы фӕрса. Махӕн ницы. Фӕлӕ дзы фӕхӕстыстӕм, Турчы чи райгуырд, Турчы чи фӕцард, фӕлӕ ныр йӕ хъысмӕт Нью-Йоркмӕ кӕй ахаста, ууыл. Сымах дӕр ӕй гӕнӕн ис ӕмӕ зонут, нӕ эфиры уазӕг уыдис цалдӕр хатты. Пухаты Жалейӕ зӕгъын. Ирыстонӕй ма ӕндӕр бӕстӕтӕм тырнынц, уый ӕмбарӕм ӕмӕ зонӕм, фӕлӕ цымӕ Жалей та Турчы нӕ, фӕлӕ дунейы тӕккӕ егъаудӕр горӕт Стамбулӕй цы сыстын кодта ӕмӕ йӕ Нью-Йоркмӕ ацӕуын цӕмӕн бафӕндыд? Уымӕй йын ныртӕккӕ йӕхи афӕрсдзыстӕм. Нырма сӕм ӕмбисбон у ӕмӕ Жалей ацы сахат немӕ ис комкоммӕ бастдзинадыл. Уый нӕ, фӕлӕ ма уым дӕр ирӕтты ссардта. Йемӕ комкоммӕ эфир ис Тыбылты Эмир. Уӕ бон хорз, хъусут нӕ? Уый зӕрдӕ хорз уӕнт нӕ зынаргъ Ирыстонӕн. Кӕс-ма, кӕс-ма, Зале бамбӕрстай йӕ махмӕ изӕр у, уый нӕ? Нӕ зынаргъ Ирыстонӕн Нью-Йоркӕй зӕрдиаг саламтӕ ӕрвитӕм, Юра. Стыр бузныг. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Зале, куыд загътон, афтӕмӕй цы дӕ сыстын кодта Стамбулӕй ӕмӕ цӕмӕн ацыдтӕ Нью-Йоркмӕ? Юра мӕнӕн иуӕндӕс азермӕ Green Card ис, Америкы цӕрыны ӕмӕ кусыны бар. Фӕлӕ уый афтӕ ӕрбацыдтӕн алы аз, иу дыууӕ къуыри уый азылдтӕн, ацыдтӕн фӕстӕмӕ. Иттӕг уый дзы нӕ баззадтӕн. Фӕлӕ ныр пандемийы фӕстӕ Мӕ куысты рӕстӕгмӕ сӕхгӕдтон музейы ӕмӕ, зӕгъын, стӕй фехъуыстон, Нью-Йоркы Туркы хӕдзар байгом и. 13 этаж у ацы ран, ног байгом и мӕн аци аз. Мӕ зӕгъын, ацы ран дӕр равдыст саразӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕддагон хъуыддӕгты министримӕ министры хӕдзимӕ бадзырдтон хӕдивӕгимӕ. Ма мын загъта, мах дам дӕ базонгӕ кӕнӕм Нью-Йоркы сӕйраг консулимӕ ӕмӕ дам иумӕ иу организаци саразын. Мӕ уӕд ӕрбацыдтӕн, ӕндӕр ма ӕрбацӕуон хъуыди, алы аз ӕрбацӕуын. Ӕмӕ йемӕ сӕмбӕлдыстӕм, тынг сӕ бафӕндыди, фӕлӕ ӕркастӕн мадтӕн дӕр пандемийы фӕдыл. Адӕм кастысты мӕ музыкӕн иттӕг нӕ цӕуынц нырма. Мӕ уӕд ацы проекты азы кӕронмӕ ахастам, баныхас кодтам мӕ дарддӕр зӕгъгӕ. Стӕй ацы ран фирмӕйы куысты бацыдтӕн ӕмӕ мын мӕ хӕстӕджыты ирӕтты ссардтон. Ӕмӕ ма компьютер исдзынӕн компьютеры программӕ. Жале, уымӕй дӕ фӕрсинаг уыдтӕн. Амырычы Иугонд Штатты цӕры, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд 305 милуан адӕймаджы, ӕмӕ дзы уым дӕр та ссардтай ӕмтуг кӕимӕ дӕ, ахӕм адӕймаджы. Фӕнды мӕ, Эмир, дӕу бафӕрсын, дӕхи тыххӕй ма нын радзур, куыд афтыдтӕ ды та уырдӕм, Нью-Йоркмӕ? Мӕ цардбынтыл фӕкаст ӕнкъардгонд ӕмӕ загътон, ме мбӕлттӕм рацӕуы. Ме мбӕлттӕ зиан фондз азӕй фылдӕр цӕрынц ӕмӕ мӕм фӕдзырдтой ӕмӕ зӕгъын, фенон, Америкӕ цы у, цӕимӕ хӕргӕ у. Мӕ мӕ мады дӕр акодтон, мӕ мӕ мадимӕ уже ам хсӕз мӕй фылдӕр цӕрӕм уже хсӕз мӕй. Ӕмӕ уал кӕнгӕ асфальты цӕуӕм кӕнӕм. Ома, ома фӕсмон нӕ кӕныс, афтӕ зӕгъинаг дӕ, нӕ? О, нӕма, нӕма. Нӕма. Жале, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, афтӕ фӕзӕнц, йӕ цӕрӕнбынӕттӕм чи баивта, уый дам цӕмӕйдӕр фыццаг рӕстӕг тӕрсгӕ фӕкӕны. Исты тас дӕм уыди? Нӕ, Юра, йӕ растдӕр нӕма ми тас. Фӕлӕ дын мӕнӕ Эмиле кӕй бафарстай, уый фӕдыл дын фӕнды мӕ зӕгъын. Ӕз нырма фӕсарӕнты ирӕттимӕ сӕмбӕлдтӕн, мӕ Ирыстонӕй рацыди ахӕм ирон, ӕмӕ фӕстӕмӕ йӕ нӕ фӕнды ахӕм нырма нӕ сӕмбӕлдтӕн. Эмир нырма ног ӕрбацыди, фӕлӕ дарддӕр уый дӕр фӕнддзӕни зонын. Алчидӕр зӕгъы, мах, дам, нӕ дарддӕры царды Ирыстонмӕ фӕстӕмӕ аздӕхыны хъуыды кӕнӕм. Жале, зӕгъ-ма, Жале, зӕгъ-ма, ӕмӕ ды та дӕ фыны фылдӕр кӕй фӕуыныс, Турк ӕви Ирыстон? Ирыстон, мӕнӕн мӕ фыста Ирыстон мӕнӕн. Кӕс-ма, Эмир, куы абарай Амырычы цӕрджыты ирон адӕмимӕ, уӕд дзы цӕмӕй хицӕн кӕнынц ӕмӕ иухуызон та цӕмӕй сты дӕ хорзӕхӕй? Ну, ирон адӕм фыццагдӕр зӕрдӕхӕлар адӕм сты. Ам адӕм, американ адӕм ирӕтты хуызӕн уымӕй не сты. Куыддӕр гыццыл уазалгонд сты ам фылдӕр. Ирон адӕм та зӕрдиаг, уарзынц хъазын, худын, ам та куыддӕр афтӕ конд сты уазалгонд. Ага, алчи, алчи йӕхицӕн цӕры, нӕ? Жале, Жале, дӕуӕн ис ахӕм фадат, ӕмӕ дыууӕ адӕмыхатты абарай ирон адӕмимӕ, туркӕгты ӕмӕ Амырычы цӕрджыты. Ды та цы зӕгъдзынӕ? Юра, ӕз алы хатт дӕр афтӕ зӕгъын, мӕнмӕ гӕсгӕ ирон адӕмӕй ӕнувыддӕр, ирон адӕмӕй хӕларзӕрдӕдӕр, куыд зӕгъон, мӕнӕ Хуыцау сӕ куыд рауагъта, афтӕ уыцы хъахъхъӕнынц удыхъӕды. Мӕнӕ куыд зӕгъон, нинӕ сӕ барын дӕр мӕ бон нӕу, ирон адӕм бынтон ӕндӕр адӕм сты. Енережеды кӕм нӕ зӕгъын, бауӕн объектив кӕсы. Мӕнӕ нӕ бастдзинад хицӕн нӕ кӕны, фӕлӕ ирон адӕм алы ран дӕр рӕдаудӕр сты, хӕларзӕрдӕдӕр сты, ӕнувыддӕр сты. Ам дӕр та, Жале, уӕддӕр ирон адӕмӕй ӕппӕлыс, куыд, куыд сӕ уарзыс, уый мӕ цӕстытыл ауади ӕмӕ уынын мӕхӕдӕг дӕр та. Фӕлӕ, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Жале, дӕуӕн ам Ирыстоны ис хӕстӕджытӕ, хиуӕттӕ. Нырма дын ахӕм фадат уыдзӕн мӕ иу мӕнӕ Туркӕй куыд руадтӕ ӕмӕ дыл-иу куыд бацин кодтам, ахӕм фадат дын уыдзӕн, цӕмӕй Ирыстонмӕ цӕуай? Цытӕ дзурыс, уӕдӕ? Ӕз мӕнӕ алы хатт дӕр Ирыстонмӕ цӕуынмӕ бӕллын, ардыгӕй дӕр цы уӕлдай у. Иу гыцци дард у, зӕгъгӕ, ныр Ирыстонмӕ нацӕуинаг дӕн, ӕз цы пълантӕ кӕнын, куы зонис. Уалдзӕгмӕ уыдзынӕ Хуыцауы фӕрцы ӕмӕ сӕмбӕлдзыстӕм. Гъемӕ гайтма, ног хӕлӕрттӕ уын дзы фӕзындаид ӕнӕмӕнг, нӕ? О, о. Нырма, нырма ӕртымбыл уыдзыстӕм ам, загъта хъуыды кӕнын, исты ног зонгӕтӕ дӕр ӕмӕ мӕнӕ сӕмбӕлдзыстӕм. Хуыцауы фӕрцӕй. Ацы ран дӕр кӕрӕдзиимӕ ӕмбӕлдыстӕм ӕмӕ нӕ цард хуыздӕр уыдзӕн ацы ран дӕр. Мӕ зӕрдӕ мӕм афтӕ дзуры, Зале, цыма уыдон дӕр та ирӕттӕ уыдзысты, дӕ ног хӕлӕрттӕ. Уӕдӕ! Ӕнӕмӕнг. Ӕнӕмӕнг. Эмир, дӕу дӕр фӕрсын, ис дын дзы ног хӕлӕрттӕ бынӕттон цӕрджытӕй? Тынг бирӕ, ацы фӕстаг цалдӕр мӕйы тынг бирӕ ирон адӕм ралыгъдысты ацы бӕстӕм, тынг бирӕ. Ӕмӕ ме мбӕлттӕй дзы фылдӕр ирӕттӕ сты. Жале ӕмӕ Эмирмӕ фӕстаг фарст уӕ хорзӕхӕй. Иу уырыссаг ӕмбисонд афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, дам, кӕм не стӕм ӕмӕ кӕм нӕ цӕрӕм, уым, дам, нӕм хуыздӕр кӕсы. Фӕлӕ куы ацӕуынц бынатмӕ, уӕд фӕфыдӕнхъӕл вӕййынц. Сымах уыцы хъуыды нӕ фӕсайдта? Ис афтӕ зӕгъон, ӕмӕ Юра, куыд дын зӕгъын, афтӕ уыцы ныхас раст ныхас у, ууыл разы дӕн. Ӕмӕ ма фӕсарӕнты цыдӕриддӕр ирон адӕмимӕ Ирыстоны раздӕр цардысты, уыдон ӕнӕмӕнг тырнынц фӕстӕмӕ аздӕхынмӕ. Искӕй фехъуыстон, искӕй уынын ӕмӕ зонын уыдон. Уый афтӕ у. Эмир зӕгъӕн фехъуыста. Ма ӕрыгон иммигранттӕн, так что ма Эмирӕн, Эмирӕн фадӕттӕ ис нырма, цӕмӕй сбӕлвырд кӕна, уыцы хъуыды раст у ӕви нӕ, уый. Бузныг уын, Жале Эмир, нӕ эфир тынг тагъд цӕуы ӕмӕ нын рӕстӕг уыйас бирӕ нал и, дарддӕр нӕ кӕнын хъӕуы нӕ куыст. Сымахӕн бузныг, цыдӕриддӕр фӕнд кӕнут, уыдон уӕ къухы бафтыд. Стӕй йӕ зонын, нырма сымахмӕ бон йӕ тӕккӕ тынгмӕ бахӕццӕ ӕмӕ уын куыстытӕ ӕмӕ хабӕрттӕ бирӕ уыдзӕн. Нал уӕ къуылымпы кӕнӕм, мах изӕр фӕкъул кӕны ӕмӕ мах дӕр нӕ куыст кӕнӕм дарддӕр. Стыр бузныг уын. Сымахӕн бузныг, кӕй ӕрхъуыды кодтат, уый тыххӕн. Зӕрдиаг саламтӕ. Бузныг. Стыр бузныг. Уӕ хъуыддӕгтӕ уӕ фӕндиаг уӕд. Бузныг. Нӕ абоны фембӕлдӕн та кӕрон скӕндзыстӕм, йӕ фыдыуӕзӕгӕн кад чи кодта ӕмӕ йын йӕ ном дунейыл чи айхъуысын кодта, ахӕм адӕймаджы ном ссаргӕйӕ. Абон, стӕй 4 азы хъуамӕ сӕххӕст уыдаид Уарзиаты Хадзысмелыл, паддзахадон ансамбль «Алан» раздӕры разамонӕгыл. Йе рыгон бонтӕй фӕстӕмӕ йӕ аивад йӕ базыртыл систа ӕмӕ йӕ нал суӕгъд кодта. Ахуыр кодта ГИТИС-ы, студент уӕвгӕйӕ дӕр-иу Дзӕуджыхъӕумӕ ссыд, цӕмӕй йӕ уарзон ансамблӕн ӕххуыс кӕна йӕ зонындзинӕдтӕй. Дзырдӕн зӕгъӕм, уырдӕм та йӕ райстой 18 азы йыл куы цыд, уӕд. Гитис ӕнтыстджынӕй каст фӕцис, сси балеты фыццаг режиссер, уыдис ын фадат Уӕрӕсейы егъаудӕр горӕтты кусынӕн. Фӕлӕ Уарзиайы-фырты Уарзиайы-фырт фӕстӕмӕ Ирыстоны дуаргӕрон алӕууыд. Афтӕ баст уыд йӕ райгуырӕн зӕххыл. Дысвӕлдӕхтӕй райдыдта кусын, фӕстӕдӕр цы ансамблӕн радта йӕ абоны ном Алан, зӕгъгӕ, уым. Уарзиаты Хадзысмелы разамындӕй сфӕлдыстадон къордӕн хъӕздыг кӕнын райдыдта йӕ ахадгӕдӕр хӕрзиуджыты къӕбиц. Кӕмфӕнды ма архайдтаид, ӕнӕмӕнг-иу артисттӕн кодтой стыр аргъ. Ууыл сахадыдтой Хадзысмел, ансамбль куысты фӕткмӕ цы ногдзинӕдтӕ хаста, уыдон дӕр. 1968 азы та ансамблӕн саккаг кодтой Адӕмты хӕлардзинады орден. Советон Цӕдисы хореографион аивадмӕ бӕркадджын ӕвӕрӕн кӕй хаста, уый тыххӕй. Абон дӕр ма Уарзиаты Хадзысмелы ном цӕры, культурӕимӕ баст чи у ӕмӕ сфӕлдыстад чи уарзы, уыдоны зӕрдӕты. Йӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ бахъомыл, уыдонӕн та у дӕнцӕджы хуызӕн йӕ цардӕй, йӕ куыстӕй, йе сфӕлдыстадӕй ӕмӕ йӕ райгуырӕн зӕхмӕ уарзондзинадӕй. Нӕ абоны фембӕлд дӕр та кӕронмӕ рхӕццӕ. Махӕй цы гӕнгӕ уыд, уый бакодтам, фӕлӕ нӕ телекомпани дарддӕр кӕны йӕ куыст. Нӕ хӕдфӕстӕ уӕ хонӕм ӕрмадзмӕ. Афтӕ хуыйны нӕ проекттӕн сӕ иу. Базонгӕ дзы уыдзыстут ӕрмдӕсны Тауаситы Кимимӕ. Кусы хъӕдӕрмӕгимӕ, йӕ къухӕй цы дзауматӕ рацӕуы, уыдон канд аив не сты, фӕлӕ ма пайда дӕр. Уӕвгӕ, уӕхӕдӕг сӕ фендзыстут. Дарддӕр та фӕткмӕ гӕсгӕ эфир уыдзӕн хабӕртты службӕйы бар. Радзурдзысты уын сӕ уырыссагау. Ӕнӕниз ут кӕддӕриддӕр, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.